itu dak felicitation ceremony kam career counseling itu dak organize poniglo lapen itu dak youth tum dak sorbothar long hate dak sangti hidi youth tum itu chiru pet pensi itu lamang so event mang organize lo lapen pini event long mang pini ke bang paroisi abat munit pini nang cetong more than 80 students pini dak participation Prince Bay penceng lo sar Jersong kiri rong pi penceng lo lapen dak rong saru pasar penceng lo pini nang cetong lumdo lapen pusong si students tumhan ning kirung lapen bidi sore to ans tame pini students ma than tekang iklo lapen ini tum tame ans se ini tum ahwa ching thulo na students tum ans se yang song isiang deng pale tunak lapen doktor engineer jot kali pada munit kemi manang ji pusi nang tumhan bidi sore ta than tekang ini company 15 July itum dak sangti hidi ayut atum chingrum si non ove kimi mate 10 pass 12 pass atum han ansu se ke charlie hin aning kurung gunjia phan se company archu ponlo me attention ponlo la kan tumlong panel mate speakers mission resource person tungwang lo Dr. Prince Bay akai Hum Singh Bay KCS president Jersong kiri rong pi chief technology officer KAC lapen son thochi rong social activist tum tanang chitong dun penang career guidance pi ponlong lo lapen ke non e prang ke wangji am se unity lapen ke charlie amu ke prang mi phan penang chingki ji than ponlong lo nili pomen lake anondo lekte ke nili paymen ke rekati mumpi nitum ke ni ik inuddo charkli lekte ke non nili ke HS second year exam to ekelo percentage lake 86% 5 subject letter ke nili wrong lake number dorso poklen lekte palipathar नीली HS के पास लगे सिंकिरी सीनियर सेकेंडरी स्कूल पेन अबे नॉन के BA परस्यू को पुसी मथा लो एडमिशन टाइम एलो साइकोलॉजी सब्जेक्ट इनके पिनी तुम हंडक प्रोग्राम का ऑर्गेनाइज ला सोपोता निंगरong ओलो कादु का वे चितोंग रापेट लोंग lapen dak guess tum sitami nili tumhan career alam sitami nang thani ulo kopi si choose nei ma koson si dun thek jima lahai nai than pon pot ningarong ulo guess tumhan sitami churui par